السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. متتبعي قناة مريم التعليمية، أهلا ومرحبا بكم في درس grammaire, le groupe nominal sujet et le groupe verbal. J'observe et je découvre. Omar va passer ses vacances au Maroc. عمر غادي يقضي العطلة ديالو في المغرب. Il est très content. هو فرحان بزاف. content هي heureux فرحان. Ses amis lui souhaitent un bon voyage. souhaite هي كيتمناولو، الأصدقاء ديالو كيتمناولو bon voyage، سفر ممتع. نعاودو نقراو لا phrase. Omar va passer ses vacances au Maroc. Il est très content. Ses amis lui souhaitent un bon voyage. Qui va passer ses vacances au Maroc? شكون اللي غادي يدوز العطلة ديالو في المغرب؟ الوغ شكون غيدوز العطلة ديالو في المغرب؟ هو عمر. غنكتبو عمر. كي كونطون، شكون اللي فرحان؟ ملي قرينا هاد لافراز شكون اللي فرحان؟ il est très content. هاد il كتعود على عمر، الوغ عمر اللي فرحان حيت غيدوز لي فاكونس ديالو في المغرب. غنكتبو عمر. Qui souhaite un bon voyage à Omar? شكون اللي يتمنى سفر ممتع لعمر؟ غادي نقولو les amis d'Omar. les amis ديال عمر. Je manipule et je réfléchis. J'écris les mots qui m'ont permis de répondre aux questions. غادي نكتب الكلمات اللي خلاوني وساعدوني انني نجاوب على هاد لي كيستيون. اذا شكون هما الكلمات اللي ساعدوني؟ هي عمر ولي زامي دو عمر. عمر وعندنا لي زامي الاصدقاء زامي دو عمر. J'écris le groupe verbal de la première phrase. عندنا la première phrase. قلنا شنو la phrase؟ la phrase هو un groupe de mots ayant un sens. خصها تكون كتبدا بماجيسكول et se termine par un point. يعني ها la première phrase ها هي مبديه بماجيسكول هنا ومساليه بلو بوين. Omar va passer ses vacances au Maroc. Le groupe verbal كيكون من le verbe jusqu'au la fin du phrase qui هذاك هو le groupe verbal. Omar va passer ses vacances au Maroc. Où est le verbe? Le verbe ديال هاد la phrase هو va. C'est le verbe aller conjugué à la troisième personne du singulier au présent. عندنا va هو le verbe. Alors le groupe verbal قلنا من le verbe حتى الاخر ديال الجملة. إذا le groupe verbal هو va passer ses vacances au Maroc. هذا هو le groupe verbal ديالنا. نكتبو va passer ses vacances au Maroc. Souligne le groupe nominal sujet et j'entoure le groupe verbal dans la phrase suivante. Alors d'abord غادي نشوفو شنو هو le groupe nominal sujet شنو هو le groupe verbal. غادي نبداو la première phrase. Le groupe nominal sujet هو الفاعل. هاديك لا فراز يعني شكون هو السوجي ديالها، شكون اللي عمل لو فيرب. alors هذا هو le groupe nominal sujet. عندنا Omar va passer ses vacances au Maroc. Pour trouver le groupe nominal sujet on pose la question qui. باش نعرفو شكون هو le groupe nominal sujet دائما كنطرحو السؤال بكي. غنطرحو السؤال في la première phase. Omar va passer ses vacances au Maroc. La question غتكون qui va passer ses vacances au Maroc? شكون اللي غيدوز العطلة ديالو في المغرب؟ la réponse هي Omar. إذن Omar هو le groupe nominal sujet de la première phrase. عندنا le verbe هو va من va حتى الاخر ديال الجملة هذاك هو le groupe verbal. alors ندوزو دابا la deuxième phrase. La deuxième phrase il est content من majuscule jusqu'au point. غنطرحو السؤال بكي
باش نعرفو شكون هو لو جروب نومينال سوجي. كي كونطون؟ شكون لي كونطون؟ il عطاونا هو لي كونطون. il شكون هو عمر. هو عمر. اذا il غتكون هي لو جروب نومينال سوجي ديال هاد لافراز هادي. ou le verbe. le verbe هو le verbe est. هو le verbe عندنا est هو le verbe être à la troisième personne du singulier في le présent. إذا من est حتى كونطون هذاك هو لو جروب فيربال. عقلو مزيان لو جروب فيربال هو من لو فيرب حتى الاخر ديال الجمله هذاك هو لو جروب فيربال. La troisième phrase, ses amis lui souhaitent un bon voyage. غنطرحو لا كيسيون بكي باش نعرفو السوجي د لا فراز فين هو. qui lui souhaite un bon voyage. شكون اللي كيتمنالو سفر ممتع؟ ses amis. إذا ses amis هي groupe nominal sujet ديالنا. souhaite un bon voyage. lui souhaite un bon voyage. هذاك هو لو جروب فيربال ديال لا فراز. الوغ خلاصه اللي غادي نقولو ان لو جروب فيربال كيكون من لو فيرب حتى الاخر ديال الجمله هذاك هو جروب فيربال. وباش نعرفو لو جروب نومينال سوجي دائما اون بوز لا كيسيون كي شكون، يعني كنبقشو على شكون اللي عمل لو فيرب باش كنعرفو شكون هو لو جروب نومينال سوجي اللي هو الفاعل. دابا عاد غادي نجاوبو على la question 3. Je souligne le groupe nominal sujet et j'entoure le groupe verbal dans la phrase suivante. فهاد la phrase هادي اللي عطاونا souligne هي أسطر على le groupe nominal sujet. j'entoure هي أحيطو le groupe verbal de la phrase suivante. Ses amis lui souhaitent un bon voyage. الأصدقاء ديالو كيتمناولو سفر ممتع. هذه هي نفس الجملة اللي كاينة هنايا. Ses amis lui souhaitent un bon voyage. غادي نعاودو. qui lui souhaite un bon voyage. شكون اللي كيتمنالو سفر ممتع؟ Ses amis. Alors ses amis هي le groupe nominal sujet. Le groupe nominal sujet غادي نسطرو عليه. احنا سطرنا le groupe nominal sujet. دابا شنو عندنا؟ entoure le groupe verbal. شنو قلت لكم؟ من le verbe jusqu'à la fin du phrase هذاك هو le groupe verbal. هنا غادي ندورو على le groupe verbal. Je retiens. La phrase simple se compose de deux constituants. جملة simple البسيطة كتكون من جوج ديال المكونات. le groupe nominal sujet كنرمزولو GNS هادي هي لابريفياسيون ديالو GNS et groupe verbal l'abréviation ديالها هي GV. dans une phrase le GNS peut être في واحد الجملة groupe nominal ممكن يكون un nom propre يعني اسم عالم بحال عمر تيتريت غابة باري يعني un nom propre. un nom commun précédé d'un déterminant. واحد nom commun كيكون قبلنا واحد déterminant. déterminant ديالنا هي لا مي لي يعني هادوما لي déterminant بحال لا ميزون البيت mes amis الأصدقاء ديالي. مثلا نعطيكم واحد ليكزامبل ديال فراز نومينال لو سوجي ديالها ان نون بروبر. غنقولو مثلا باري est une belle ville. اي هذاك هو لو فيرب من belle ville هذاك هو كوم جروب فيربال. باري هو لو جروب نومينال سوجي ديال هاد لا فراز. تيتريت تيس ان تابي. تيتريت كتعدلنا واحد الزربيه تيس ان تابي. تيتريت في هاد لا فراز هادي جات هي لو sujet يعني هي le groupe nominal sujet. un nom commun précédé d'un déterminant. la maison est blanche البيت أبيض. la maison مثلا est grande يعني la maison جات في هاد l'exemple عطاوها لنا ممكن تكون هي le sujet. ندوغي des exemples. عندنا un nom un pronom personnel. les pronoms personnels اللي كنعرفوهم هما je tu il elle on nous vous il avec s elle avec s etc. يعني ملي نشوفوا لا فراز ديالنا فيها لي برونون بيرسونيل كيكون هذاك هو لو جروب نومينال سوجي ديالنا. عندنا ان جروب نومينال
مجموعة اسمية. مثلا mon ami Omar est en voyage سافر. ce beau pays يعني حتى هي ممكن تكون هاد الجروب نومينال يكون هو الجروب نومينال sujet. alors نقولوا les deux petits garçons jouent dans le jardin. les deux petits garçons هنايا الجروب نومينال sujet جاو فيه 3 ديال الكلمات. دابا ندوزو للجروب verbal peut être composé de ممكن يكون مكون من un verbe يكون الفيرب بوحديتو الفيرب يكون فيه هو الجروب فيربال كامل بحال مثلا il dort هنايا فين هو الجروب نومينال سوجي هو il هذاك هو الجروب نومينال سوجي dort il dort و dort هي لو فيرب اذا dort بوحديتها غادي تكون هي الجروب نومينال سوجي ديالنا ولا ممكن نقولوا il court nous marchons يعني بهاد لي زيكزامبل. عندنا un verbe et un groupe nominal. verbe ou groupe nominal أولا يكون معاه واحد complément ديال هاد الكلمة. il regarde le film. il هي le groupe nominal sujet ديالنا regarde le film jusqu'à la fin du phrase هذا كامل هو le groupe verbal. un verbe plus d'un groupe nominal prépositionnel. بحال elle pense à ses amis. elle هنا هي le groupe nominal sujet pense à ses amis هو le groupe verbal c'est le verbe penser. أولا je parle des Marocains du monde. je parle du Marocain du monde. je هي le groupe nominal sujet parle des Marocains du monde هو le groupe verbal. غادي ندوزو دابا je m'entraîne أتدرب. j'encadre هي كتعمل إطار. le groupe nominal sujet chacune des phrases suivantes. غادي encadrer groupe nominal sujet ديال هاد لي phrases هادو. Omar et Olivier travaillent dans une usine en France. عمر و أوليفييه كيخدموا في واحد المصنع في فرنسا. pour trouver le groupe nominal sujet on doit poser la question qui. هاديك الشيء اللي غادي نعملو دابا غادي نطرحو السؤال بكي. qui travaille dans une usine en France. شكون اللي كيخدم في واحد المصنع في فرنسا؟ Omar et Olivier. إذن عمر و أوليفييه هما le groupe nominal sujet وغادي نكادريوه. les deux jeunes hommes aiment leur travail. الشابان الرجلان شابان يحبان عملهما. qui aime leur travail. شكون اللي كيبغي الخدمة ديالو؟ les deux jeunes hommes. il habite à Paris. qui habite à Paris. شكون اللي كيسكن في باريس؟ il. وحنا شنو قلنا بلي لو جروب نومينال سوجي ممكن يكون ان pronom personnel. إذن il avec s هو لو pronom personnel. في لا phrase ب هنايا جا لو جروب نومينال un groupe nominal du يعني واحد le groupe de mots. في la première phrase جا le groupe nominal sujet جا un nom propre. Douzou la deuxième question. je relie chaque groupe nominal sujet au groupe verbal qui lui correspondant. غادي نصل كل groupe nominal sujet بgroupe verbal ديالو اللي كيناسبو. عندنا Omar باش ممكن نعوضوه. Omar c'est il. les ouvriers هي il avec s. nous كتبقى هي nous. مي كنعوضو بهاد الطريقه كنشوفوا لو فيرب هذا وهذا هادو هما لي فيرب. غادي نشوفوا التيرمينيزون ديالهم وغادي نفهموا. عندنا quitte l'usine à 18h. attendant le bus envoie un message électronique à son frère. عندنا il. شكون اللي كيناسبه هنايا هو envoie. علاش؟ حيت عندها e à la fin. c'est le verbe envoyer conjugué à la troisième personne du singulier au présent. عندنا les ouvriers.
les ouvriers شنو غتبقى لنا عندنا quitte nt à la fin وعندنا ons il avec s كتدي ent à la fin وحتى le verbe هنا راه conjugué au pluriel و les ouvriers le sujet ديالو حتى هو au pluriel عندنا nous attendons nous ons à la fin اللي كتكون في التيرميزون ديال nous غادي ندوزو je m'évalue je complète avec le groupe nominal sujet qui lui convient غادي نكملو حنايا هاد لي فراز هادو بالجروب نومينال سوجي اللي ناقص enlève sa blouse de travail زول الوزرة ديال العمل ديالو شكون اللي زول اولا زولت الوزرة ديال العمل ديالها ممكن نقول لا ميتريس اولا لو ميتر le médecin l'infirmière اولا نقول l'ouvrier اللي هو لو سينغولير ديال لي زوفريي يعني العامل ممكن نقول بابا يعني سوجي اللي مهم عندي انا هو يكون في لو سينغولير حيت او الوغ شنو نكتبو لا ميتريس La maîtresse enlève sa blouse de travail. L'ouvrier enlève sa blouse de travail. Le médecin, comme l'infirmière, a les exemples كاملين صحاحين. أولا il enlève أو لا elle. حتى هادي ممكن نعملها. Deuxième phrase. La deuxième phrase parle depuis 5 minutes. كيهضروا منذ 5 دقائق. شكون هما؟ عندي هنا le verbe pluriel ممكن نقول deux noms propres مثلا محمد et أمين فاطمة et سارة أحمد et فاطمة أولا نعمل elle avec s il avec s les deux femmes les deux hommes les deux amis الصديقان ممكن نقول la maîtresse et le directeur عندي بزاف ديال الاختيارات شنو غادي نعمل غادي نعمل il avec S. Il parle depuis 5 minutes. J'écris une phrase dans mon choix, puis j'entoure le groupe nominal sujet et je souligne le groupe verbal. غادي نكتب واحد الجملة من الاختيار ديالي de mon choix, puis j'entoure le groupe nominal sujet. من بعد غادي ندورو على نحيطو ونعملو دائرة على le groupe nominal sujet ونسطرو على le groupe verbal. شنو غادي نقولو la maîtresse corrige كتصحح لي كايي كتصحح الدفاتر la maîtresse corrige لي كايي هنا عملت بلاتي بعدا نطرحو السوجي غادي نقول لكم النوع ديالو شنو هو غادي نطرحو لا كيسيون Qui corrige les cahiers? شكون اللي كيصحح الدفاتر؟ لا ميتريس. إذا لا ميتريس هي لو جروب نومينال سوجي غادي ندورو عليه وها لو فيرب جوسكا لا فان دو فراز هذاك هو لو جروب فيربال. لا ميتريس نيا النوع ديال لو جروب نومينال سوجي هو ان نون كومون بريسيدي دان ديتيرمينون. هاد ديتيرمينون ديالو غادي نعطيكم مثال اخر. Nous voyageons à Paris. سافرنا لباريس. Le groupe nominal ديالنا هنا جا un pronom personnel. وهنا في هاد لا فراز هادي هو le groupe verbal jusqu'à la fin du phrase. ومن هنا كنكونوا وصلنا لنهاية الدرس. وصلنا لنهاية الدرس ديالنا. نتلاقاو ان شاء الله في الصفحة 18. الى اللقاء.